Vidite stvarno sapno. Jel mi idemo? Munjac. Jedu! Ne prečiti na televizor, jedu. Care, di care? Kako je? Evo da bi mene slika. On me pozna trišio pa kušao pričao. Hajde, hej! Svi ćete vi s njim, evo ga njih. Kud vidite? Trebalo džebru skloniti tu, pa ti će idemo moje. Pobaci tu sve. A jebo manj, ja ti kažem. Jeste ljudi moji nervni, šta vam? Evo i ovo. Stvari na jednu stranu. Djelo mora se njeti. Djebro. Ovo bravo. Stavljaj to. Rođe mi daš ti sada. Stavljaj tamo. Uverite u vati. Šta je, ostaješ? Ostaješ? Dođu odmite sad i nema više. Uzet ću ovu Probinić. Nakon ti terenike. Imaš ti od peki? Možete tu tamo stranu. Dobro sam uvijek ja se popio. Vidjeli to? Nemoj mene snimat, nisam ja fotogen. Daj rad, daj. O, ti vučeš glup. Maka tebe, sad će dovesti jedno 50 krata. Ti ćeš ti bolan pređa. A vidi kom je. Šta ima vidi kom še nis. Krista mi sam belu dušnu. Ajmo potegni. Kud vi idete, jel? Kuda? Ma je trebalo se. Je trebalo. Čekaj, nemojte. Kamion kome se treba. U meni. Gore ga. Vidi gore. Čošću! Čekaj, ne verujete se. Ajde, penji se. Čao si braj, nera malo. Sad ću naći zonda. A? Naći zonda. Ajde, ajde. Hoću naći. Ma hajde, penji se. Državca. Nekad samo pola. Dajte, ajde, daj, uzmeo ga. Ovo se puški.
Drži da mi stražu. Ne daj voli. Ne daj voli stražu. Svi daju stražu. Vidi ga, evo. Ovo veličo snima, evo. Ti je Maha! Aaa, vidim. Deda čuvam ja. Jesmo li ovdje Strebovac? Jeste da. Ranuzi. Jesu. Kažu da će postati ovaj. To se sadi nas. Tama je, čuo smo se, ne vidim, tama je. A? Nisam ti ja zato ga je. Ajmo momci, stižemo. Ajmo, pripremiti svi oružje. Garan, oružje pripremiti. Hoću možda da privezu sati. Znate vi. Pozdrav, dade stop! Da ste ugledali šta? Svi se je. Ne znam ja koliko je tamo, moraš sad čekat, pitaj kako je tu. Da li tu dok ne dođe, tiš kurac, preko je. Kaže natrusno kakav toliko konja kao. Čekaj da vidimo još mogu. Trebalo će mi momak snimiti ove još đake. Jebote snimanje i Bog. Gaga! Dajde ove đake. Imaš još jedan tamo vrut liv od Zamunice. Hrvatski kurac. Pa ja poglobljen sam i poglobcom od raketa. Bio sam i ja u Hrvatskoj vojsci. Već odmah onda naprotiv. U jednoj savite puške imat ćete čišćenja čudno. Pa jednu evo si. To rođe malo tušno. A? Šta ti ovo jedan, pa nisi sam sapun iza. Puno ti ovo sapunici. Ajde ga jebi! Čovjek tako kaže, sad ti bira ko švirga knjiga.
Jedan smiješak. Gdje ćeš robijaš? Čekaj, dok slažem. Moram puške složiti. Kamera. Sovjetča. Kamera snima. Za TV. Radio postaje. Pobjeda će biti naša. Pa čine, svoj bandara. To se nasloniš ti, šta? Vidi Krnje će se sad slika. Moje da ostane Sejo i Krnje, treba vam popune ili? Treba. Treba, evo, nije mi ostala nego. Ovo je jedno peši. Aj Krnja salazi, treba. Pošivo moj met. Dajte sve puške. Narode, daj puške. Ko hoće pušku? Daj metki. Kada ti od juče gana rate pitaš. Drže. Jebo je jajko. Daj. Ma ima... Evo. Ja, nišćin. Kako je ti novine radi, Bogu? Nijedne. Kosta imaš šljivuke ikad? Nijedne. Malo slikaj tako hrvatskog vojnika, znaš. Adio je to pripravo. O, majko im jedan četničko ste. To se neko se ušaju. Likove se toplo. Jes? Ti drugče nije uplo. Ja. Ja sam prika riješio problem. Sad ti... Tako sam ja prošli put ne. Ej šiptari, pošto oni ne znaju da dobro. Sa nama su bile jedan put iz Trebovca. Samo onaj Sulja kaže, hajmo na sjednicu. Dok prije se stiže muški svađa ispadne, nešto se svađaju, valja ovo ovako. Tako ajmo šiptari malo posvađati. Prika su svi sjedi spavaš. Da, ne prika uvijek spava. I pošatora. Koliko je za municiji stana? 8? Jesi ti smislio? 8 ljudi, jel? Jesi ti igdje smislio? Nisam. Sad se ne ideš oprat. Ajde, ko će kao turit? Nije kava. Da znam. Sad ćemo napraviti kavu. Nema kavi. Evo ga za Sarajevo. Biš! Snimaš Ćosana, sad će ti ten gruvat, kaže. Čuo sam. Odakle si ti čuo? Čuo sam da je izašao i da će drugo. Priča se po selu. Jesi u Vrašev kamer? Jel sjedi ona pišma, majke? Ko? Ovo gore. Ta zemlja. Je. Koliko stane tu unutra ljudi? 5. 5. Malo je ovo.
strane na kojoj smo bili na sami, između onoga gornjega mu, vidi gornji mu stoji. I ona, uz one kuće, vidiš ono što ima jelke. Vidi, dole je grupica. Mi smo od one kuće, vidi još jedan 2-3 kuće tamo. A ovo vamo nisu vidi, ovo ti je sad ovo Mušić. Šta je to dole? I oni kad god tuku, vamo tuku. Aj, ko će da mi priča to? Evo te ovo vamo skroz lijevo vidiš. Lijevo ove prve kuće. Ono uz brdo tamo što se vide. Ja, ovo ti radim, zadnje Da, kuće lijevo, ono je donji Mušić. Da. Onda gore skroz ide skroz desno, gore ono je gornji Mušić. Aha. Vidiš ovaj put, ono ti gore, to su tramvajska vrata. Vamo, Čekaj, polako da... Evo sad sam u gornjem. gornjem je, vidiš onaj put. Da, i vidimo onaj svjetli, da. Svijetli put, od ovoga puta opet desno preko ovoga brda vidiš gore ti je Vukovsko. Ono desno što se vide, ono bijelo. Skroz gore, iznad ovoga brda. Vukovsko, ovo ti je ovdje prvo ravno, donje ravno, To je Vukovsko, čekaj. onda je A ovo dole je donje ravno donje ravno. i vamo desno, evo ti gornje ravno. I vamo desno gornje I ravno. još dobro, kad se popriješ na brdo, vam vidiš onda iz Virneču, vidiš, dobro ćeš iz Virneču vidjeti. A tamo ste ovako ste iz Loseva, ovako pravo, vidit ćeš iz Loseva. Kad bude, najbolje je ujutro. Ej vidi, prijevi je maha, di smo Šta je ono festali. gore što se vidi, šta je ono, Raščevo, jel? Koje? Ile Blagaj. Od koje? Koji? Gore ono. Ono ti je A ne, ono je Vukovsko. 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 Tu tenk izađe dole i tu gruva. Gruva vamo ove na Tribovcu. Ponesi dva, gled jedan. Vuči jako. Tvej, A di? dva, Tu gled, Tribovac. ponesi jedan. Tribovac sad ne vidiš ga od ovoga brda, ga ne vidiš. Tačno preko ovoga brda. Vidi se maha, evo ti ga ovdje prije, vidiš manjkov pod onu ulaznu. Evo ti ga vamo dolu niže, ove rupe ovdje. Čeka sad U ovoj Vučijak. šumici ovdje, vidiš di je ova dole šumica, ali ova ritka. Čekaj, Vučijak, eno Vučijak se vidi. Vidi se, tačno se vidi. Vidiš? Znaš kad će ovo da navrdi, ona je šuma. To je ona šuma. Čuli. Šta kažeš? Amo znam ja Kostulo, dobro, to ono petlja, Palamud i oni, znaš. Tuči, kakav tek. Telefon, ej. Gore je nek kućka sam vidio, više je uvijek radi, vjetar je jedne kućke. Halo, jel to luk? Jel luk tu?